Indigenous Tribal Sahitya Sabha Assam Krung Chingsai Amo adung kiti pherangke amei kepha. Langkaijan malom RCC ring well alam hul kechodut adim Lumbajong Youth Team lapen Lumbajong VDC Chairman Bidya Sing Hanse atum. Inglongkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Indigenous Tribal Sahitya Sabha Assam pen Karbi, Bodo, Mising, Garo pen chenglok 12 alam marjong keselam ponji pura Karbi People's Hills Taralangso along Phaikuni 17 arni pen kepangcheng pon Krung Chingsai Amo Phaikuni 20 arni birta amei kepha pensi pachinilo. Indigenous Tribal Sahitya Sabha ameiphu Gobin Tayat lapen kongchunbang Komol Kanta Masuhuri atum song pen kemang 6 alam birta amei along kepaklangsi lahai inglong aso aphan kaberthip aphu athak sorkar aphan ning kapaphophe alam kechepaklang asong kemang Assam sorkar pen kepachunji puta songjapo banghini atum sorkar aphan kehang pado. News Desk Report, Inglongkiri Birta. এজন মন্ত্ৰী, অসমৰ জনজাতীয় সংগ্ৰামী ছাত্ৰ নেতাৰ পৰা আহি বৰ্তমান মাননীয় মন্ত্ৰী হিচাপে আমাৰ অসম চৰকাৰত সন্নিৱিষ্ট ডাক্তৰ ৰণোজ পেগু ডাঙৰীয়াও এজন সংগ্ৰামী নেতা। এনে দুজন সংগ্ৰামী নেতা কেবিনেটত থকাৰ পিছত আমি জনজাতিসকলে ৰাজপথত যদি আন্দোলন কৰিব লগা হয় বা আমি যদি তেনেকে ঘৰ বাৰী টোপোলা, সৰু ল'ৰা ছোৱালী লৈ পুলিচ মিলিটাৰীৰ অত্যাচাৰত যদি আমি এভিকশ্যনৰ নামত যদি আমি পলাই যাব লগা হয়, তাতকৈ দুৰ্ভাগ্যজনক কথা অসমৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ জনজাতিসকলৰ কাৰণে আৰু বেলেগ নহয়। 3 নম্বৰ আমি কৈছোঁ যে অসম চৰকাৰৰ বা ভাৰত চৰকাৰে যিটো অসম চুক্তিৰ 6 নম্বৰ দফা কাৰ্যকৰীকৰণৰ কাৰণে সন্মানীয় ন্যায়াধীশ, অৱসৰপ্ৰাপ্ত ন্যায়াধীশ বিপ্লৱ কুমাৰ শৰ্মাৰ নেতৃত্বত যি উচ্চ পৰ্যায়ৰ কমিটি গঠন কৰিলে, সেই উচ্চ পৰ্যায়ৰ কমিটিয়ে যিটো প্ৰতিবেদন ইতিমধ্যে ভাৰত চৰকাৰক দাখিল কৰিছে, সেই দাখিল কৰা প্ৰতিবেদন আখৰে আখৰে কাৰ্যকৰী কৰিবৰ কাৰণে মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ নেতৃত্বত ভাৰত চৰকাৰ আৰু মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত অসম চৰকাৰে সিদ্ধান্ত ল'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু 4 নম্বৰত মই এটা কথা আৰু ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ যি বন অধিকাৰ আইন 2006, বন অধিকাৰ আইন 2006, সেই সময়ত BTCত হাগ্ৰামা মহিলাৰীৰ নেতৃত্বত আৰু অসমৰ ভৈয়াম জনজাতি উন্নয়ন মন্ত্ৰী চন্দন ব্ৰহ্মৰ নেতৃত্বত চিৰাং আৰু কোকৰাঝাৰত প্ৰতিটো ফৰেষ্টৰ ভূমি এটা পৰিয়ালক 20-30 বিঘালৈকে আবণ্টন দি গ'ল। কিন্তু আজিলৈকে শোণিতপুৰ আৰু বিশ্বনাথ জিলাত 1 বিঘা মাটিও ট্ৰেডিশ্যনেল ফৰেষ্ট ডুৱেলাৰ এক্টৰ নামত জনজাতি খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকলক দিয়া নহ'ল, গোলাঘাটত দিয়া নহ'ল। ঠিক তেনেকৈ এতিয়া লামডিঙত, হোজাই জিলাত এভিকশ্যনহে কৰিলে আমাক। আমাৰ ভাৰত চৰকাৰৰ, ভাৰতৰ মহামান্য ৰাষ্ট্ৰপতিয়ে 2006 চনতে ট্ৰেডিশ্যনেল ফৰেষ্ট ডুৱেলাৰ এক্ট 2006 পাছ কৰি পেলাই ভূমিপুত্ৰ জনজাতিসকলক বন অধিকাৰ আইন দিছে। সেই আইন থকা স্বত্বেও কেনেকে হোজাই জিলাৰ পাগলাবস্তি আৰু জেকাবস্তিত 96 গাৰো পৰিয়ালক এভিকশ্যন কৰিব পাৰে? আমি অবৈধ দখলকাৰীক আমি ফৰেষ্টতে হওক, জনজাতি খণ্ড আৰু আৱিষ্কৃততে হওক, আমাৰ মানে অবৈধ যিবিলাক আমাৰ আইন বিৰোধী আছে, তেওঁলোকক এভিকশ্যন কৰক, উচ্ছেদ কৰা আমাৰ ক'ব লগা নাই, আমি সহযোগিতা কৰিম। সন্দেহযুক্ত বাংলাদেশীক, সন্দেহযুক্ত মিয়া বাংলাদেশী বুলি যিবিলাক এভিকশ্যন, জনজাতীয় সাহিত্য সভা আৰু CCTৰ লগত আলোচনা কৰি পৰৱৰ্তী আৰু আমি এটা ভিগৰিয়াছ আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী ল'ব লগা হ'ব। সেইকাৰণে মই কৈছোঁ যে আজি খিলঞ্জীয়া জনজাতিসকলৰ ভূমিয়ে যদি নাথাকে, মাটি যদি নাথাকে, মানুহ ক'ত থাকিব? মানুহ যদি নাথাকে, ভাষা ক'ত থাকিব? সংস্কৃতি ক'ত থাকিব? উদাহৰণ হিচাপে আজি হোজাই জিলাৰ এই ডেকা বস্তি আৰু পাগলা বস্তিত 96 খিলঞ্জীয়া গাৰোসকলক এভিকশ্যন কৰা হ'ল। তাত মাটি হেৰাল তেওঁলোকে, মানুহ গুচি গ'ল, ক'ত ভাষা থাকিব তাত? সেনেকুৱা যাতে আৰু পৰৱৰ্তী এনেকুৱা ভয়ানক পৰিস্থিতিৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকল আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীৰ নেতৃত্বত অসম চৰকাৰৰ অধীনত যাতে তেনেকুৱা ৰাজপথত আলাই আথানি হ'ব নালাগে, সেইটো আমি বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু কৈছোঁ যে আজি অসম চৰকাৰৰ বৰ্তমানৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীৰ কেবিনেটত নিখিল বড়ো ছাত্ৰ Langkaijan Festival ketalon ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Langkaijan arat atum aphan 100 notes chechak ponlo. Bangso RCC ring well non amat konatsi kehut ma kehuthe ma klardak alam kelongji aphan pini Lumbajong Youth Team LYT lapen Lumbajong VDC Chairman Bidya Sing Hanse lapen pherangke adim along an humri damlo. Non amat hum 71 notes aring alang chosok bomlo lapen Ketang Telang, Rong Throk, Longki Ingti, Kania Terang, Kethe Bajong, Joysing Pura, Longki Teron, SGB, Sing Teron, Hemari Tisso arong ke Lumbajong Youth Team atum kelang charidunpo. Penap pen amat RCC ring well kepahut atum aphan ponsi puthot RCC ring well kepahut pangcheng ponphitpo pusi Lumbajong Youth Team akongchunbang Harsing Hanse lapen AGS Thengbang Engleng lapente Finance Secretary Enjoy Tisso atum than pachinidun puthot. News Desk Report, Inglongkiri Birta. Oh, ladak abang neli huthe ako barikha ting raipik. Lasi neli ladak abang ke hadak athak dam ni atum si hutlo. Ni atum ihut abang ke lang hala sut available o pule he. Amatsi ladak abang ington pajut bel hadak ke patang bel lo. Sitame lang ave non ta. Mane laso lang ave ke ena ta dak ke longduk, longduk angtang pina. Lasi ladak abang ke lang neli labang ke kehut chichang le thedal. Lasi puthot kaprek ho, langroi kung pusitame isi lang hor dui mati hoso adim abang ke. Se hoso adim abang puthu pulte chogi neli labang chichang. Kachini ateng ke. Lapu-an chot. Langkaijan ahavar angse do-iklo. Itum pini jondi investigation kevang lake itum Lumbajong Youth Team lapente itum along do lake Lumbajong VDC Chairman lapente pu SGB kehai ta dolo. Itum kevang nangkok ke lahenlo, kedamtang aningkan Langpher Fest ahut itum a-CEM abang ke kejun alang Langkai Fest, dia ke Langkai Fest, Langkai Fest ahut alangli chechak kang hum 100 a-ring well pi pulo. Tame nini thom aphrang birta lo long keklang, ketang ketang te laso alam si charbo sai si do. Lasi laso alam klardak aphan si nelitum jon pen nelitum investigation nang-iklo. Lasi non he jon neliphang ta VDC Chairman akehai tame chechak-iklo. Ketang te arong an, rong throk dolang pusi pu, lasi ketang te arong an tame nangtum prapjin pen cheklempo pusi alanglitum lamchak pilo, lasi laso apot pen itum choro parlo, lapen ning ta ronglo. Lapen de nelitum ako isi alam puthuji, labangso hum 100 a-ring well lake itum Langkaijan ahavar arat aphansi panonglo apot. Kopi athe si itum Langkaijan ahavar pen angtan laso bangso ring well abang itum kepondet nangji ma. Konat, komat order kopi athe pensi laso ring well pondet ma lake totally itum Lumbajong Youth Team ahin pen itum ningduklo lapen oppose lo laso apot abang ke. Lasi lalo, lasi non kevangji lang ketang te rong throk along keklem kedam ponji aphan abang ke kopi koson ma ke nelitum Youth Team pen tame itum mane mesen me itum lang charidunpo pusi pini nangtum aphan itum lamchak pi-iklo, dak ketang ketang te konatsi kesom nangji ma, konatsi ke-en nangji ma ke kadoi rong asor pen itum chingvai-ikpo, labangso alam abang ke nelitum Youth Team ahin pensi initiative endunpo pusi nangtum athengno itum lamchak pilo. Langkaijan ahavar nangkahumri nangkok ke lalo, ilitum Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang ilitum akanghon aning keme pen alangli pu Langkaijan ahavar aphan ring well nangpiponlo, lasi Mohon Tisso aphan alangliphansi papaklempi aphan kum pilo, laso ateng pen alanglitum keklem ko-ansi ketanglo ma ketangte laso aphuthak nelitum pini up to 5 kilo nangluchok pen up to ladak Kangpri Langkaijan an nelitum nanghumrilo. Kadokave pen rong 29 nelitum longlo. Rong 29 angbong pen rong 23 arong abang ke ring longdunlo, kejun alang longlo. Lapen rong 7 abang ke alangtum mane arve pipine son pipine kadure pen ajoine abang patangpon kedelo. Lasi alang non alangli Mohon Tisso itum nangkachechak ateng pen non penap penapdik along puthot alangli methang ai pok iri pen tame alang chepatangponpo pusi neliphan tame irilo, rat aphan katap aphan pon tai neliphan lasi neli vanglo. Lasi nelitum non dak Lumbajong Youth Team ate Youth Team ta dolo, lapen lapu ga gaonbura, sorkari gaonbura mate dolo, lapen nelitum pu Timung Saho, Kamsing Timung ta dolo. Lasi nelitum pini vanglo, itum ahokpet alam kelongji aphan neli pini nanghumrilo, ese Lumbajong VDC chairman hoi, neli ta methang area homosti lo ko. Lasi vang pen nelitum record kelong abang lalo. Lasi hum rong throk abangke ketangte dokoklo. Lasi alang kami chechaklo, ke non la penap malom pen ako papatang pon thudetji aphansi alang chechaklo. Nang humrilo, lasi lahai laso aputhak anchot ilitum pini kevang abangke. Lasi ahokpet abangke Mohon Tisso ke alangli ke amen document chot, amen chot keklem abangke itum dak rong local kisuman youth atum dolo, lapen Diphu tame inut banghini atum tame alangtum kachoklemdunji pu aning hang atum tame alangtum nangklemlo. Lasi alangtum Mohon Tisso aphan abangke just amen si hiri chot, ahokpet keklem abangke alangtum je dak rong local youth inut banghini dolo, lapen inut banghini masi alang interest lo. Lasi success dolang pu tame alangli methang abang ko chechak thulo, success pon-eji aphan kadokave kelong pon-eji aphan alangli chechak. Rong throk arong ketangte pu, koso arong? Arong a-list do. Lake Longki Ingti arong lo. Lapen Kania Terang, Kathe Bajong Singphura, lapen SGB Lang-etso arong lo. Lapen Sing Teron Gaon, lapen Hemari Tisso arong. Latum abangke tangte la. Kum ko-an don ne? Latum mane rong throk abangke non tangte pinlang. Lasi non latum arong abangke non papatang ponji aphan alang tame chechaklo, lasi penap dik angbong chengponpo kam abangke. Atok la Langkaijan along rong 27 pu nang tadi? 29. 29 angbong pen. 23. Ring ke ko-an allotment dolo? Total abangke 100 do, 100 angbong voi pita melang atum jitu neli ke kachinidun ateng pote, lapu na kisuman ke Langslet ta kepon do, kisuman Langmili, kisuman 5 kilo son Diphu, kisuman son do he. Lason kadokave pen 100 ke heri lo. Pini abirta kepu-an si ingtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.